mongatu ambiri tikutsatira bwino makamaka amene timakhala ku dziko lino la South Africa anokhuzana ndi magulu ama vigilantes kapena kuti magulu amene akusogolera zonetsero zolimbana ndi foreigners amene ali ku dziko limene la South Africa kuti atuluke ku dziko lawo. Timagulu ngati machi mwasogoleredwa ndi Jacinta Zuma komanso Dudula ndakuti ndi magayizi ngati china Ngizwe Mchunu nditi anyamata tawo kuti nokuyambira late April 2026 up to date makosana amene akhala akusausa nzika zamaiko ena makamaka ndiyatino kusokoneza malo amene nzika zamaiko ena zimakhala zikugwira ntchito penanso kukasokoneza kumene timakhala kumakola kumene timakhala ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino. Nawo tikatsatira bwino timagulu timeneli takhala tikunena zona kuti tikupereka warning kuti malire pa 30 June chaka chimene cha 2026 nzika zonse zikhale zona kuti zatulukato ku dziko lawo nzika zamaiko ena anditikatsata bwino pa zimene amayankhula makosana amene amachita kuna kuti pa tsiku limenelo aliyense aonesese kuti asanafike akhale zona kuti wachokatu ku dziko limene la South Africa. Tengonako zina mwa zimene amayankhula makosana amene akona kuti piteni nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwino. Don't listen to the government, don't listen to the police, don't listen to anyone. Just listen to us. We are saying this peacefully. Please go to your country. 30 June is the deadline, but it's not like you must leave on the 30th of June. Don't leave on the 30th of June. Leave now, because the 30th of June, I can't control people of South Africa. Look, I'm saying to them, if they truly are here for valid reasons and good reasons, then there are processes that they can follow. But in the meantime, can they please go back to their countries or even find another country where they can go to, because South Africa is no longer able to take care of all the people that are coming in with their chabwino taona kumaso tamva zimene amayankhula makosana amene makamaka pofuna kutana ndi nzika zamaiko ena ndi ambiri tikutsatira bwino kuti kumakhala matocha stream torture maso ma violence osiyanasiyana polimbana ndi foreigners amene wani zake ambiri tikuzitsata bwino. Titha kuonanso ka footage kamene kakwenda mbali nayo kamene kakuonesa zona kuti foreigners amatipulidwa magayizi amene in front of police zosakhala bwino zimene nzika zamaiko ena tikumana nazo ku dziko limene la South Africa. Manoto izi sizichoncho kwa nzika zina za dziko limene la South Africa. Ena ndithode kumene wosakondwera ndi ziganizo zimene achina Ngizwe Mchunu maso achina Jacinta Zuma achina Dudula ndi paja tikutsatira kale kuti amene masogolera kagulu ka Dudula zandile double ndi kuti wapanga withdraw sogolere ku gulu kamene kakomanso membership wapanga withdraw ambiri nkhani zake tikuzitsata bwino paja anachita ndithu kafotokozera kuti wazitaya kumeneko. Taona ndithu ka footage kamene iye wapanga confirm kuti wapanga withdraw kuchokerato gulu limene la Dudula. With effect from the 13th of May, I have taken a decision to resign as a member and a leader of Operation Dudula. Chabwino taona komanso tamva zimene akufotokoza pamenepo lino yeyo wapanga withdraw ngati mtsogolere kumeneko zifukwa zake makamaka kwa magayi amene ali ku South Africa tikudzitsata bwino. Force ena akumazanena zoti gulu kamene kakathamangira kulembesa kuti khale kandale enanso akumazayankhula kunena zona kuti iyeyitu wapanga community worth after ndikuti amaphulira poopseza ma foreigners paja timadziwa kale kuti mmene zimakhalira magayi amene amakhala kuti manda ndalama seriko amakhala kuphulira makamaka amene amakhala kusogolera ma demonstrations amene khalena amazaoneka ngati ali patriotic komano chilungamo ndichonena kuti amakhala kuphulira. Takhaso tikumva makosana amene akudimanda kuti apasidwe ndalama yokwana 5 million rands akuti apereke kwa maboys awo ni zake ambiri tikuzitsata bwino. Komano ngakhale anapanga issue date imene yapa 30 June chaka chimene cha 2026 kuti nzika zonse zamaiko ena kuti zichoke ku dziko la South Africa. Kulinso magulu ena kumene ku South Africa ko amene amadana ndi zimene magulu amenewa achina machi achina Dudula amakhala akuchitira makamaka kuchitira nzika zamaiko ena paja amachina nazo kuti ngati kuli mavuto amenewo sizoti ndi anzika zobwera kumeneko. Mavuto amenewo ndokhuza ndi government yawo ngati kuli kulimbana azilimbana ndi government osate kumakavulasa kumenya anthu kuti ndosala kwa nzika zamaiko ena. Tate tioneko zimene magayizi amenewo amakhala akuchita makamaka kuchitanso nawo ma demonstrations tawo tionesatu kusakondwa ndi mmene amachitira vigilantes amenewa. Xenophobia is too much in South Africa, so we need to fight for the rights of all migrants. They must have rights in South Africa. They must be documented with the government. We need to help these migrants because police are taking advantage for the migrants, as well as those merchants Dudula. They are also taking advantage for the migrants. Chabwino taona komanso tamva zimene akuyankhula
makosana amenewa makamaka pamene akunazona kuti iwoto nkhani ndiyofuna kumalimbana ndi boma lawo osati azilimbana ndi nzika za maiko ena zoti sizikuzikhuza olo ndi pang'ono pomwe. Mavuto amenewo ngati akusowa kwa ntchito ndi amayankhulira makosana amenewa komanso nkhani zokhuza ndi social service kuti nzika za maiko ena timakhala tikubweretsa pressure ku government yawo zimenezozo azipanga fight government yawo. Of course takhala tikuonanso andale ena amakhala mbali achina machi achina Tutula ndi anzawo timaona mene zimakhalira nkhani zake komanso kuli gulu lina la achina Malema zimene nonse zimakondwera ndi ziganizo zimene makosana amenewa amakhala akuchita mpaka na nthawi zina kumafika ndithu koma legal battle nkhani zake tikuzitsata bwino makamaka imene inabuka pakati pa yokhuzana ndi Ngizwe Mchunu komanso akulu amenewa amalema muja amaloza nachala kuti amalema amakhala kupulira ndalama yokwanatu 60 million rands kuchokera kwa ma drug dealers ma Nigerians nkhani zake timazitsata bwino kuti Mchunu zinavutanso kubwala milandu kumeneko kumene achenjezedwa asamakhala akupereka uthenga wabodza kubisira nzawo mbiri ndi zina zotero asiso kwawaza chindapusa kumeneko kuti alipire ma legal cost amene timu ya Malema inaononga poyendesa mlandu umenewo. Of course pajapasa mwayi kuti atha ukapanga piro ndi zina zotero nkhani zake tikuzitsata bwino. Of course muzoyankhula za anthu ngati achina Jacinta Zuma amazanena zonena kuti adani awo kumeneko akuti ali ndi adani koma akuti adani awo ndi akuti ali within dziko limene la South Africa. Naonanso zimene analemba pa Instagram kupatikiza panepo pasambakenso la mchezo la Facebook pamene amadandaula kuti movement yawo ikumana ndi ma frustrations ma backlash ndi zina zotero nkhani yake ndi nzika zina za dziko limene la South Africa zimene zikulimbana nawo ndimene amazayankhula. Ndetu nkhani imene yavuta mkamwa ndiyokhuza ndi pa 30 June chaka chimene cha 2026 ndiye tikatsata bwinobwino makamaka m'masamba mchezo mu dziko limene la South Africa kunayendato chiflyer chimene akamberembere nake anachuna amanena zona kuti dziko la South Africa likulangiza ma foreigners onse kuti achoke ku dziko limene pa 30 June chaka chimene cha 2026 zimene zimatanthauza kunena zona kuti ambali abomawo ndi kuti kugwirizana ndi zimene magayizi amachimache komanso Tutula amakhala akuyankhula kuti pa 30 ndi pameneno tonse tikuyenera kuweruka kuchoka ku dziko limene la South Africa tisapezeke ndithudi kumeneko. Nawo posatira zimenezi apolisi mu dziko la South Africa alembatu uthenga pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akutsutsa kuti ma foreigners tisamvere zimene chiflyer chimenecho chikufotokoza akuti anthu ena ake mambala ena ake ndi amene apanga create chiflyer chimenecho pofuna kungobwesa pressure komanso panic kwa ma foreigners iwo akuti zimenezo sizikakhoza zokhuzana ndi dete limenelo. Khaletu uthenga umene uli choncho ikamakhalabe ku dziko limene la South Africa ofuna ndithu tizikhala mosamala kwambiri makamaka pamene tikupitato kuma date amenewo amene akupereka magayizi amenewo. Komano ngakhale apolisi akunena zimenezi timadziwa kale kuti pamaso atha kumayankhula ngati zinthu zimenezi ono kusereko ndi kuli zinaso zimene zikuchitika kumeneko. Posachedwa pa maola apitawo tinaona kuti Julius Malema anayankhulanso kunena zona kuti magayizi amenewo atutula komanso machimachi akupasidwatu mphamvu ndi ena mwa akuluakulu a boma ndithu likudziwapo chimene chikuchitika komano pamaso sangayankhule ngati ali behind ma movements amenewo ati ndoneko zimene anayankhula Malema akenakona kuti wizeni nkhaniyi. Because of fools, illiterates that make no reference to any law, immigration law, nothing. There is no persuasive argument presented to make me change, except foolishness. There is a group of fools sponsored by government to create an impression that was xenophobic, but the real issue is black on black violence to divert attention from real issues. Chabwino taona kumaso tamva zimene ayankhula Malema so nkhani ndimeneyo tiyende tode tikhale maso kosi timatsatira bwino kuti magayi amenewo achina machimachi ayina Tutula ambiri mwa iwo ndi kuti ndi mtundu wa Mazulu amene noti wadziwa kale kuti ndi alesi kwambiri sukuluso ambiri mwa iwo ndi kuti mulibe zima matchingi zimene amakhala kuchitazi angokhala njira yongofuna kuthawira komanso magayi abomawo akunena kuti no malolera dala zimenezi kuti zichitika pa zifukwa zonena kuti azikhala kuzemba ma responsibilities ena amene ali nawo kumeneko kulephera kwawo kumene ali nako ndifake akumapanga fandi timagulu timene tima vigilantes timeneti katinso amene tamvera akuyankhulira Malema muja komanso mukuyankhula kwawo nthawi nake Malema amene azona kuti khale kuti atathamangisa ma migrants onse mdziko limene la South Africa akamaliza zimenezo ayambanso kulimbana okhaokha enanso nkutheka tatsatira kuti okhaokhaso amapangana ataki makamaka mtundu wa Chizulu ndomene kuona kuti timavuto kwambiri ndomene okumalimbanaso ndi anzawo akukhabana nditodi mavuta ena mwina tinaona
ena mwina sitinaone kumano nkhani zake ni mmene zikuendera. So utenga ndomene paja aku Minister of Foreign Affairs masiku apitawo anazafotokoza kunena zona kuti alandiratu mafoni opitira 200 pamene afuna atathandizidwa makamaka kuti anyamuke kumeneko azibwera ku dziko la Malawi otsatira zipongwe zimene anakumana nazo kumeneko enanso mwina mabizinesi amene makhala kuthamanga chane zinawonongedwa ndi magayizi amenewa. So ndi zambiri ndithu za chipongwe zimene magayizi amene akuchita. Of course aboma timatsata bwinobwino amene zoti ofesi zawo ku Pretoria ndi zimene zithamangisa chilichonse tino anthu amenewa athe kumabwerera kumapita ku Malawi makamakato kwamene aphinjika kwamene akuona kuti no ndi safe aziona masamu ake kuti azinda motani kumano nkhani yake ndimeneyo zitha kuyang'anana wina ndi nzake. Ayi mmene mankhani zake ndi mmene zikuenda makosana sizoti mani maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amene alipo mutha kufotokoza comment section mumene mekezaso maganizo anzathu.